My sister, you are always treating infection year in, year out, month in, month out, and e no dey gree go. You don try these tips? Say maybe after treating your infection, try to change all your undies, yes, all your pants, because those bacteria can be very, very stubborn. They fit still dey your old pants, okay? If you don try all the tips, all my herbs wey I give, say you go fit take flush all those things away, because constantly treating of UTI, urinary tract infection, no too dey good for our bladder, because our urethra dey very short. From the kidney to the bladder is very short. So when you constantly treat infection, it can also affect your kidney. So when you're treating any infection, make sure say you treat am to the core, say you finish everything, then you change your undies. And I go advise you, make you no too dey abuse antibiotics, okay? Even the herbal medicine we talk about, when you abuse am, you go still see side effect. So you don't really need to be abusing all those drugs, okay? So if you don treat am, still make sure say your partner sef treat am. If not, una go continually dey give each other. Some people go come talk say, "Ah, shame no go let me tell my guy, or make dem no come dey think say, oh, where I for come go catch am." If he even be the one wey give am to you, una know say I dey talk am all the time. Dirty boxers fit give woman UTI. Yes, all those men wey be say dem no dey change pants, dem no dey change boxers. Boxers wey dem wear today, dem go still carry am go wear am again tomorrow. Precum, e no necessarily mean say you knack, na you go take get those precum. Precum don enter that boxers, sweat don enter, dead skin from your gbola don enter. You go still carry am wear the following day, and you wear am finish, you wan come knack madam. Yes, the possibility of you giving her that infection is there. So my gender, make una dey free to tell una partner say, "Ah, I just finished treating infection o. Please, I would like you to do same." If not, na so una go dey carry am dey give each other. We know at the end of the day, you no come know who give who. Okay, so I just say let me drop this one here. Una know say when it come to the things of the other room, we dey talk am as e be. E fit be say na person wey get infection, you go use the person toilet, you fit still carry. When I say UTI, e different from STD. Ehen. UTI na urinary tract infection. STD na sexually transmitted disease, or STI, sexually transmitted infection. Okay, and we have strong, strong herbs. I've talked about so many on my channel, so you can go watch those videos, see how you prepare them and drink it. Okay, remember guys, health is wealth.